Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Anggraini Pramudianti. Di video kali ini, saya akan membuat tutorial konektor masker dengan model terbaru. Seperti ini bentuknya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya. Jangan lupa juga aktifkan subtitlenya agar kalian lebih mudah memahami video saya. Kita simak videonya. Selamat menonton. Pertama, beri jarak dulu 40 cm untuk membuat pengait nanti. Jadi kita mulai membuat slip knot dari sini. Kemudian buat 11 rantai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Kemudian skip 3 lubang. 1 2 3. Kita mulai dari lubang rantai yang keempat. Buat 1 double crochet. Kita buat 6 double crochet di masing-masing lubang. 1 2 3 4 5 6. Jadi ini lubang yang terakhir, biarkan saja. Kita ke langkah selanjutnya, buat 3 rantai. Lalu putar. Kemudian buat 6 double crochet di tiap-tiap lubang. 1 2 3 4 5 6. Kemudian buat 11 rantai lagi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Langkahnya sama, skip 3 lubang. 1 2 3. Mulai dari lubang rantai yang keempat, buat 6 double crochet. Kemudian buat 3 rantai. 1 2 3. Putar. Lalu buat 6 double crochet.
Kemudian ulangi langkah seperti langkah sebelumnya, 11 rantai, kemudian buat 6 kali single double crochet. Ulangi sampai dengan panjang yang kalian inginkan. Saya buat 4 kali, kemudian buat 4 rantai, 1, 2, 3, 4, kemudian buat 1 double crochet di rantai yang ini, yang paling ujung di sini. Buat 1 double crochet, kemudian buat 6 rantai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, slip stitch di sini. Sini. Kemudian 1 rantai. Lalu buat 1 double crochet lagi di lubang yang sama. Kemudian buat 3 rantai, 1, 2, 3, slip stitch. Kemudian buat 4 rantai, 1, 2, 3, 4. Jadi di sini kita buat 1 single crochet. Jadi caranya ini yang lebih panjang sisinya. Jadi kita buat 1 single crochet di sini di lubang yang paling ujung. Kemudian buat 4 rantai, 1, 2, 3, 4. Kemudian buat 1 double crochet di sini. Di sini. Jadi rantai yang tengah-tengah. Buat 1 double crochet. Kemudian penambahan 3 rantai. Slip stitch. Satu rantai, kemudian 1 double crochet di lubang yang sama. Penambahan 6 rantai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, slip stitch di sini. Kemudian 1 rantai, 1 double crochet, penambahan 3 rantai, slip stitch, kemudian buat 4 rantai, 1, 2, 3, 4.
Kemudian buat satu single crochet di sini di lubang yang paling ujung. Kemudian ulangi langkah yang sama dengan langkah ini sampai dengan di ujung. Sudah sampai di ujung. Kemudian buat 4 rantai, 1 2 3 4 di sini. Buat satu double crochet, kemudian penambahan 3 rantai, slip stitch, satu rantai, kemudian satu double crochet lagi di lubang yang sama, penambahan 6 rantai, 1 2 3 4 5 6, slip stitch, kemudian 3 rantai, lalu buat single crochet di sini di lubang yang sama. Kemudian buat 3 rantai, 1 2 3, lalu buat satu double crochet di lubang yang sama, kemudian penambahan 6 rantai, 1 2 3 4 5 6, slip stitch, satu rantai, satu double crochet di lubang yang sama, penambahan 3 rantai, lalu slip stitch, kemudian buat 4 rantai, 1 2 3 4, lalu buat satu single crochet di sini, lalu ulangi langkah yang sama dengan langkah ini dan masuknya di lubang yang sama dengan yang di bawahnya. Sudah yang di terakhir, buat 3 rantai, 1 2 3, kemudian slip stitch di sini, kemudian buat 15 rantai untuk pengait, 1 2 3 4. Jadi untuk panjang pengait opsional ya, terserah kalian mau buat berapa
rantai, kemudian slip stitch di sini, lalu potong, kemudian pasang kancing di kedua sisinya. Sudah selesai. Seperti ini bentuknya. Ini panjangnya 16 cm. Semoga kalian suka dengan video saya dan mudah untuk mempraktekannya. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.